Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owaimi fefu ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tangerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö fefu mbualau khöma. Ba iada'e So'aya omasi ndra'aga mabaso ba mangerönusi daroma liu. Be'e khöma wa'aboto ba dödö si otarai Geheha Ni'amoni'ö, ena'ö tola mafaluagö ba wa'aurima. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Yosua faza 4 ngawua si 1 irugi ngawua si 13. Si tobali tuho ya'ia da'ö ha sambalö solo'ö. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 8, imane ba da'ö, "Lahalö gara 12 ba dalu Yoridano, si mane niŵa'ö Yehowa khö Yosua, i'ohia'ö wa'oya mado ndraono Gizera'eli." Ira talifusö ni'omasi'ö, dozi niha si no erai manörö wamahaö ba sekola militer, ma sekola zaradadu, ba tatu aboto ba dödöra, wa gofu hadia nifareta zi so si yaŵara, lö tola lö la'o'ö ya'ira zi so zi tounia. Na so zi lö molo'ö, ba lahuku. Ba zura Yosua nimasoda andre, no awai la'ötö Yoridano ndraono Gizera'eli. Ba humede Yehowa khö Yosua ena'ö i'alui 12 niha, samösa zambua mado, ba akha lafuli ira bakha ba dalu Yoridano, ba akha lahalö gara sambua zamösa. Aefa da'ö la'ohe ba nahiara wolombase, lato'ö ba danö, ba tobali tandra gara andrö wanörö tödö wa no la'ötö Yoridano, ba oköli danö ibe'e Yehowa. Yosua andre sanohugö halöŵö Moze wolohe ndraono Gizera'eli numalö ba danö nibe'e Lowalangi khöra. Ba sindruhu atulö Yosua föna Lowalangi. Lö ihole'ö ia ba gabölö ba ma ba gabera. Fefu ni'oroi'ö Lowalangi da'ö nilaonia. Andrö göi wa ifahowu'ö halöŵö Yosua Lowalangi. Ibe'e mofozu, larugi danö nibe'e Lowalangi khöra. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ya tobali khöda dumaduma hewisa wanga'inia halöŵönia Yosua. Ena'ö ya si manö göi ita ba wombabaya halöŵöda sero ma'ökhö. Ta'osindruhugö wolo'ö hadia zi no ihonogöi Lowalangi, ena'ö ohahau dödöda ba wohalöŵö, ba ena'ö mofozu fefu hadia ia nihalöŵögisida. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö nifarongogöu khöma So'aya ni'angerönusima. Ba ma'andrö ena'ö önönö wa'aboto ba dödöma. Tologi ndra'aga So'aya ena'ö tobali niha solo'ö zomasi ndra'ugö ndra'aga ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ena'ö tobali dumaduma khöma Yosua andre hewisa wangainia halöŵö si faudu ba zomasi Lowalangi. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.